Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bage pe man bandu kam keluarga besar Sembiring mergana ras 10 kerina. Iogeken kami me Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas liturgi perunggun enda. Tersurat i bas kitab Job, bindu 14, ayatna si pelimaken seh ayatna si peenemken, bagenda nina isi Pustaka Si Badia. Umur manusia enggo lebe itetapkenndu, berigan bulanna pe enggo tertentu. Enggo igariskenndu batas geluhna, janah lanai banci ikebarina. O lanai pernehen ia, pelepas ia ersenang-senang, gelah banci meriah akapna, seh dahinna si mberat enggo dung. I jenda me sehna pengogen Kata Dibata i bas liturgi penguburen almarhum diakenta enda. Kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen kami, khususna keluarga besar Sembiring mergana ras sangkep nggeluh, secara khusus man bandu Naras bage pe anak-anak ras kerina keluarga kami ikut berempati, ikut ermurah ate, ceda ate i bas kelawesen diaken kekelengenta, diaken nande Anet. Tuhu memang i bas penuriken Ketua Rukun mewakili GBKP Rukun Cisalak, maka diakenta enda i bas wari Senin ras denga ngakul secara klasis. Bage pe bas wari Selasa, pelayanan diakonia rukun, bas wari Rabu, ikut ka perpulungen jabu-jabu, janah i bas wari Kamis ngadap ia Tuhan. Tuhu secara manusia, apakah keluarga enda sada hal yang tidak pernah diduga. Sieteh maka manusia enda pasti lawes nadingken doni enda. Pasti sirang ras keluarga, ras teman belia, ras si debanna, tetapi kenapa secepat itu? Labo siduga, tapi enda kenyataan yang harus kita hadapi. Suka atau tidak suka, enda kinata si reh tengah-tengah pergeluhenta. Mungkin secara manusia langa terlalu baik anak-anak, ini adalah masa-masa yang penting buat pertumbuhan menuju kepada kedewasaan. Peranan seorang ibu yang luar biasa. Tapi inilah kenyataannya. Harus berpisah ras nande si ikelengi. Tuhu cara manusia enda mesera pe ngalokenca. Tapi bas kesempatan enda kami mengingatkan keluarga. Bagi kita kerina si pulung enda, bahwa memang hidup ini adalah misteri. Hidup ini adalah misteri. Kita tidak tahu apa yang terjadi besok, lusa, minggu depan, bulan depan, tahun depan. Karena keterbatasan kita sebagai manusia. Karena hidup ini adalah misteri. Tetapi kita juga harus mengingat, si inget maka kita enda manusia si erkiniteken, manusia yang punya iman, manusia yang diberikan Tuhan kemampuan untuk menyembah kepada Tuhan. Ras tentu saja ipersingeti kami maka situasi enda jangan hanya kita lihat dengan kacamata manusia, dengan akal dan pikiran kita. Tapi kita harus melihat dan memahami ini berdasarkan iman kita. Erpalasken kiniteken. Kai si dimaksud erpalasken kiniteken e? Kiniteken e tek nandangi si diarapken kita, tek nandangi si la idah kita. Janganlah kita melihat apa yang ada di depan mata kita hari ini. Ola nen situasi si genduari enda saja. Tetapi mari kita lihat apa yang terjadi besok setelah ini. Kai kin sura-sura Dibata ras situasi enda? Tentu akan tumbuh pengharapan. Pengharapan itu akan memberikan kekuatan bagi keluarga. Kai nge si terjadi, kai nge sura-sura Tuhan arah situasi enda kerina? Tek aku, maka di balik si enda kerina pasti rancangan Tuhan itu akan mendatangkan kebaikan, akan mendatangkan sukacita ras damai sejahtera, bagelah nindu i bas pusuh ras. Alokenlah situasi enda dan berpengharapanlah. Pasti Dibata si erkuasa, Dibata si mereken yang terbaik di tengah-tengah keluarga. Kepada anak kami juga, Anet Felicia Bolsumbiling. Jangan lihat apa yang terjadi saat ini, anakku. Berpengharapanlah. Yakin dan percayalah, di balik ini pasti Tuhan merancangkan rancangan yang besar untuk masa depanmu. Demikian juga kepada Salom Benaya Sembiring. Luar biasa gelar be, Absalom. Berasal dari kata shalom, damai sejahtera. Ben Haya, Ben Haya, putra Allah yang mendatangkan damai sejahtera. Luar biasa nama dia. Siapa yang buat nama ini? Mama, mama yang buat. Supaya kamu jadi orang yang hidup dengan damai sejahtera. Jangan lihat apa yang terjadi hari ini. Tataplah ke depan. Bersama Tuhan, pasti kamu akan mampu menjalani hari-harimu. Dan kepada anak singuda, Alessandra Seril Beru Sembiring. Pasti ini yang paling manja dengan mamanya ini. Ya, anak singuda bagai biasa. Tidur pun masih sama mama ini mungkin. Ya, jangan lihat apa yang terjadi hari ini, anakku. Ingat, harapan orang tua, harapan mama, pasti kamu akan menjadi orang yang dewasa, yang berhasil. Jangan lihat hari ini. Lihat bagaimana penyertaan Tuhan dalam kehidupan ini. Si peduaken, ibagiken kami ndai kata Dibata i bas kitab Job, bindu 14. Ayub ini adalah tokoh teladan man banta kerina. Ayub ini adalah kita. Engkai maka iangkatken kisah Ayub, kisah Job enda i bas Pustaka Si Badia? Karena Job itu adalah sebenarnya kita. Dia banyak menghadapi pergumulan dalam hidup. Melala perbeben i bas kegeluhenna. Dia juga adalah seorang orang tua, seorang bapak. Dia juga punya teman-teman. Teman-teman e pe maun bagi ukurna, maun langa bagi ukurna. Ada tantangan, hambatan, pergumulan, dan sebagainya. Ada pasang surut kehidupan yang dihadapinya. Kam mbarenda seorang Job yang sedang menghadapi pergumulan ras seorang bapak yang sedang menghadapi pergumulan. Aku kap Job yang ini minta bersyukur. Tapi ola kam lupa, ada kelebihan Job, ada kelebihan Ayub. Dia melihat bahwa kai pe si terjadi i tengah-tengah kegeluhenna, e labo erkite-kiteken kuasa manusia, tapi kerinana banci jadi erkiteken peraten Tuhan. Semua itu bisa terjadi karena kuasa diizinkan oleh Tuhan. Enda harus jadi pegang. Ini bisa terjadi karena seizin Tuhan. Tidak ada yang terjadi bas dunia enda la seizin. Ini diizinkan Tuhan terjadi. Secara khusus, secara spesifik, i bas ogenta Job 14 ayat 5. I jenda isuratken tentang pemahaman iman Job tentang kematian. Umur manusia enggo lebe ditetapkenndu, beligan bulanna pe enggo tertentu, enggo igariskenndu batas geluhna janah lanai banci ikeparina. Bahwa manusia itu hidup di dunia ini karena izin Tuhan, ras berkat pe bas doni enda nari pe kerna ketetapan Tuhan. Jadi, hidup mati manusia itu adalah rancangan dan kuasa Tuhan. Kita kerina pasti menginginkan hidup yang panjang, hidup yang dikelilingi oleh orang-orang yang kita kasihi, hidup yang penuh dengan sukacita dan damai sejahtera. Siapakah yang tidak menginginkan hal itu? Kita kerina sura-sura bage. Ola minta sakit-sakit, sehat, lalap. Bicara sakit pe ola kam mekelep-mekelepsa. Apa bage? Erbebe, ise pe kita isungkun, adi banci ola lit perbeben, bicara lit perbeben, ola kam berat-beratsa. Si menahan-nahan saja menyatakan. Sura-sura daging, sura-sura manusia. Tapi bas si kerinana harus kita tahu bahwa hidup kita ini adalah dalam kuasa Tuhan. Semenjak manusia itu dilahirkan pun Tuhan telah menetapkan kapan dia harus meninggalkan dunia ini. Itu bukan dirancang belakangan, itu sudah dirancang Tuhan. Enggo lit kerina tanggalna, enggo lit kerina bulanna, enggo lit kerina tahunna. Maka soal waktu, sura-sura manusia. Kurang dekah erndahan, ernande, tapi Tuhan yang menetapkan segalanya. Ya, maka kataken bujurlah kita, si banci denga nggeluh seh i bas paksa genduari enda. Berarti waktu masih panjang. Tapi ingat, semua sudah ada tanggalnya, bulannya, tahunnya. Maksudku ngataken man banta kerinana perpulungen si kelengi Tuhan. Labo enda soal piga umur, soal muda atau sudah lansia. Tidak. Tapi persoalanna e me uga kita mengisi hari-hari kita yang pendek, yang singkat ini dengan hal-hal yang bermakna, hal-hal yang berguna, yang mendatangkan kebaikan man manusia, bage pe kemuliaan man Tuhan. Ini yang persoalan. Umur sudah tahu. Malah i bas Mazmur 90 dikatakan gendek-gendek ngenca. Coba bayangkan, satu hari man Tuhan adalah 1000 tahun man manusia. Coba bayangkan. 47 tahun. Super berapa hari? Singkat sekali. Bicara lit pe jelma seh 100 tahun, masih sepersepuluh dari satu hari Tuhan. Itu sangat singkat sekali. Sekali nari kukatakan, ini bukan soal panjang atau pendek. Ini soal bagaimana kita mengisi hari-hari kita, mengisi kehidupan kita menjadi kehidupan yang bermakna, berguna bagi manusia, terlebih-lebih guna kemuliaan Tuhan. Aku yakin dan percaya diaken kita ini sudah mengisi hari-hari kehidupannya dengan hal-hal yang berkenan bagi Tuhan. Amin. Haleluya. Minggu gereja, Senin ngampuni, Selasa diakonia, Rabu PJJ, Kamis balik sermon. Luar biasa. Jumat apa lagi? Rela. Capek nggak? Ya, bilang aja capek nih. Dari siapa lah, ngalah, ya, latih nih. Tapi kita kerjakan dengan sukacita. Kita kerjakan bukan dengan terpaksa. Karena kita tahu bahwa hari-hari kita ini pendek dan hari-hari kita harus kita isi dengan hal-hal yang bermakna. Aku yakin dan percaya diaken ini sudah mendedikasikan kehidupannya, baik sebagai nande, seorang nande yang luar biasa, seorang pekerja. Ndai pe lit si ngelapor, kata kami persembahken dan puji untuk pergegeh man keluarga dengan kata teman-teman sejawat sada perusahaan. Ah, itu kan la malem atena adi la rende guna mpegegehi kita kerina ras keluarga. Dan berarti dia adalah orang yang baik. Lagi apa ini? Si sada sejawat ras diaken ini. Ada teman sejawatnya di sini? Oh, ada ya, di tengah bagian kanan. Orang baik ya, Ibu. Sehingga Ibu ini. Bagaimana jadi diaken di tengah-tengah gereja? Ma, si amin genge kalak tutus diaken itu. Kalak tutus. Dia sudah mengisi hari-harinya dengan hal-hal yang bermakna. Luar biasa. Kukira enda bagi si niogeken kami ndai. Ketuahen me jadi si kerajangenna. Sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngarak luar biasa. Itu yang pertama. Si peduaken, kegeluhenta i doni enda adalah kegeluhen si sementara. Adi i bas kitab 2 Korintus 5 ayat si peduaken ikataken kita erkemah ngenca i bas doni. Dunia ini bukan tujuan hidup kita. Dunia ini hanya tempat sementara. Kula si pake kita genduari enda e me kula si ermasak-masak. Tujuan hidup kita ini adalah di sorga bersama Bapa. Tujuan kita adalah untuk mendapatkan kekekalan bersama Tuhan. Jadi kita ini adalah orang-orang yang berkemah, di bas bahasa Karo, perlajang ngenca kita i bas doni enda. Perlajang ngenca. Hanya sebentar. Sebentar saja kita tinggal di dunia ini. E maka i bas kita erlajang bas doni enda bage melala perbeben si adapi, melala pergumulan si adapi. Banyak tantangan, hambatan, rintangan, keringat dan air mata si adapi kita bas doni enda. Tapi bage pe meriah kami enda siakap geluh man doni enda, oh, kira-kira. Melala pe perbeben bas geluh enda, meriah denga siakap. Tapi kukataken man banta kerina i bas paksa genduari enda, Maka kalak si enggo mate adalah proses menuju kepada kekekalan. Proses menuju kepada kegeluhen si tuhu-tuhu si la keleng. Dia sedang berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Jadi, adi iban ia baganna lit telu fase kegeluhen manusia. Fase si pertama e nggeluh i bas doni. Fase keduaken e medoni kematen. E maka fase si peteluken adalah kehidupan yang kekal. Fase yang pertama adalah hidup di dunia. Fase si peduaken kenca mate manusia, bengket ia ku bas kuta kalak mate. I bas kuta kalak mate lanai bo ia iparpari las matawari. Itu adalah tempat yang lebih senang, yang lebih damai daripada sebelumnya. Kukataken man banta kerina, man bandu anak-anakku, mama kita ini sudah lebih baik tempatnya daripada sebelumnya. Sudah lebih damai hidupnya daripada sebelumnya. Dia nggak perlu lagi sakit. Dia nggak perlu lagi merasakan pergumulan-pergumulan kehidupan. Dia sudah ditempatkan Tuhan di tempat yang lebih baik. Tuhan si ngasuhisa, Tuhan si pekena-kenasa. Damai hidupnya. Aku enda banci kubayangken bagi kai si ikataken Daud kenca anakna mate. Kai nina, lanai banci kai pe si kubahan man bana. Tidak ada lagi yang bisa kuperbuat bagi dia. Sekarang dia pergi meninggalkan aku. Dia tidak akan lagi bisa mendatangi aku, tapi aku yang akan pergi menemui dia. Jadi mama kita sudah pergi ke tempatnya yang baru, tempat yang lebih damai. E maka tangis kita enda, iluh si makmur enda adalah menangis bukan karena kita menyesali. Jangan sampai kita menangis karena menyesali kepergiannya, tidak boleh. Tapi kita menangis karena mengingat kenangan yang terindah, kenangan si mehuli, ras kekelengen si enggo pernah icidahken kekelengenta enda man banta. Menangis kita karena dia sangat baik, sangat mehuli ras kita. E maka si peteluken perlu ipersingeti kami, maka Dibata si isembah kita, e me Dibata kalak si nggeluh ras Dibata kalak si enggo mate. Allah kita itu adalah Allah yang Maha Kuasa. Dibata man kalak si enggo mate, bage pe Dibata man kalak si nggeluh denga. Allah kita itu akan tetap memelihara kehidupan kita yang ditinggalkan orang yang kita kasihi. Yakin dan percaya, walaupun kekelengenta enda lanai ras-ras kita, tapi Tuhan akan tetap bersama dengan kita. Dibata si tetap ngarak-ngarak kegeluhen keluarga si tadingken diaken enda. Serahkanlah seluruh kehidupan kita hanya kepada Tuhan, Sang Pemelihara hidup kita. Jangan berpikir, "Kalau ada tadi mama, aku akan menjadi orang sukses." Tidak ada jaminan. Lengkap bapana, lengkap nandena, tidak ada jaminan anak-anaknya menjadi orang-orang yang sukses. Tidak. Tidak ada bapaknya, tidak ada nandenya, tidak ada jaminan anak-anak itu akan terlantar. Tidak. Kenapa? Karena sebenarnya Tuhanlah Sang Pemelihara kehidupan. Ia si pekena-kena kam keluarga. Ia si pekena-kena kam naras i bas ngkepkep, bage pe mpebelin-belin anak kekelengen si tadingken kekelengenta enda. Bage pe dage man banta kerinana si pulung enda, secara khusus man GBKP Runggun Cisalak. Enggo berkat diakenta, tentu enggo kurang si erdahin, enggo kurang diaken. Tapi yakin dan percayalah. Bagi peribahasa nina, patak tumbuh ilang berkat. Berkat gia diagenta. Tapi yakin dan percayalah, pelayanan tetap akan terus bisa dilaksanakan. Maka tetaplah kita saling menopang, termasuk keluarga juga. La gia diagenta nari banci melayani, kami tetap ikut ada i bas kegiatan-kegiatan pelayanan gereja. Em tandana diaken tandai, lanai je nina ka perpulungen sektor telu, sektor pitu. Ula bage, berkat gia diagenta. Tapi naras ras anak-anak tetap semangat i bas ngikuti kegiatan-kegiatan pelayanan gereja. Tuhu memang keluarga enda adalah keluarga yang sungguh sangat termotivasi dalam pelayanan. Jadi bage me dage kentisik nari kita taruhken kekelengen enda ku bas ingan pengadi-ngadinna si sementara, mari kita hantarkan dengan iman. Mari kita yakini bahwa dia sudah memiliki tempat yang lebih baik daripada sebelumnya. Tuhan si masu-masu ras kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu si badia. KataNdu enggo mpersingeti kami. Kam Dibata kami si mada kuasa, Dibata si mada kegeluhen kami ras si ngaturkenca. Tuhu Bapa, kekelengen kami, almarhum Diaken Elinda Emilia Pursi Karimbu, lanai bo tading ras-ras ras kami, ras-ras ras keluarga. Tapi tek kami, enggo sikap inganna ibahanndu. Kam si ngasupisa, lanai inanamina perbeben-perbeben doni. Dingen tek kami keluarga si itadingken kekelengen kami enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan, dipengasup Tuhan. I bas ia nerusken kegeluhenna, yakin dan percaya kami. Arah kiniteken kami, maka rancangan Tuhan pasti ngerehken sukacita ras damai sejahtera man keluarga. Pegegehi kami, Bapa, pengasup kami, secara khusus i bas kami mengikuti liturgi penguburen enda. Tuhan si pegegehi kami keluarga, Tuhan si ngapuli kami genduari nari sora salam. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami.